halabangso separate electoral roll, itum council atum halabangso a-rules pini arni ta selamle. Council atum pini arni ta council atum kachariji methang halabangso council atum a-rules pini arni ta avelang. Ha komantu ne 1951 aningkan governor nangselam picheng halaso kejitang aron si enbomlang ta pini arni council atum cheselam eke. Lasi labangke nelitum pinremlo. Lapen Team Karbi Anglong atum jose thekthe pune, Raikrimri, thekthe, man medan delo pulo tangte, anghoi along ta alangtum ingni. Lapen jasemet pen separate electoral roll ta lapuson thai Karbi Anglong along nangkevirji angdeng si dolo, pini arni ta alanglitum klemkle, lason thakthaksi rong asar atum customary law, customary law ta pini arni paplengple, TVDC punon pini Village Development Council rong rat atum aphan pini arni ajakong mangkok lote si alangtum rat chari halabangso le aphan alangtum lapu rong rat kapalu kapalong lo kapini si pini klem. Lasi labangso along abangke nelitum chunchetik, chokchetik, labangso abangke lapu chesongbomsi, lapusi paphrangbombom jik komane aphan kachari, komane ilitum ke komane party aphan jungdung kelang selet, komane aphan jungdung aphan kelang selet, lapuson thangnat ta ilitum kali. Kechokche along ke, council kachari along komat ma kangni atum, nangli BJP along le tonoi, nangli Congress along tonoi, nangli jara along le klemnoi pusi kechokche along ke, Karbi arat atum aphan pangrumpet pen, halabangso kachesong Karbi akhei atum chokche abangke, lapusi japonbomji, lapusi chesongbom, lapusi hang taraponbomji. La Karbi Peace Accord kachethok aphuthak la clause number 2.3 la inghoi kep la open for all category pu kipu aphuthak Karbi arat ko-an akan ahok doji la nangli. Laso abangke jongsi labangso clause 2.3 abang jongsi pachokdet, clause 2.3 abang jongsi chok bor-idet pulote non ke itum kam keveklo lake. Itum kroikre. Labangso abangke itum kaita chesongbom, lapusi chesongbom ta vangbomlo, labangke itum kroikre. Sitame nelitum labangso clause 2.3 jongsi chok bor-idet pulo tangte non kedobom Karbi Anglong along CEM kehai Tuliram Ronghang helo Karbi Anglong CEM kedo kapadusipo alanglitum. Labangke anuttin Karbi Anglong arat ta chinisi kemeji, Karbi atum ladak thangnat lapuson karaikomji, Karbi puke Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC puke amen jongjong jodi, haladak kaparting, hadak keklem kedam, haladak kopima angton abang ta, labangke dak bangking sangsun mesa bang dang cherai dak kangjang. Labangke state government atum bidi langno, lasi laso conspiracy ke lake, nelitum ke kroikre, chesongbomji, klembomji ladak abangke. Tangte labangso adai komatlo, BJP ma asong progressive kangtang ke-ot asong atum si adai lo la. Ladak abangke nelitum jasemet pen le lake Team Karbi Anglong ladak council along kacharibom atum asin ma koi pikang tung athe alanglitum ta signatory along ke as a witness ke alanglitum dodun. Halabangso asong throk atum ke alanglitum lamdon chetok, kachetok bor-i tahai ke alanglitum. Athe alanglitum abang kether kehap pen un-e keklem. Koson pen pachetok nangkok ne. Laso aphrang asong throk atum pen aphong aphong kachingki ta alanglitum ke nelitum lason klemkle pusi alanglitum lamthe nangchepudunlo. Tangte asong throk atum ke lamdon chetoklo tema. Halabangso lamdon chetok ke dak Team Karbi Anglong kacharibom atum akehai CEM Tuliram Ronghang alanglitum chingvai linlo kente. Alanglitum la witness unlo ke. Tangte asong throk atum chetoklo chetoklo. Tangte Team Karbi Anglong kachari abang CEM akehai Tuliram Ronghang ke kroi nangpo ke. Kopi apotsi alangli witness kedun nangpo, alangli kroi nang lasi. Ladak abangke asong throk atum pen anparta BJP dak Team Karbi Anglong kedobom atumsi akoi abangke thenai ladak. Alanglitum labangso akoi abangke mo ningkan pharo ningkan suri aphi punoi Karbi Anglong kapavirdet halabangso lamdon kachetok along kekroidunpo abangke mo non phit phurkimo ladak abang doji. Lake jasemet pen asong throk chot kali, alanglitum tin kabe ka Team Karbi Anglong kachari abangke chok kethedung kangjang. Tangte nanglitum labangso non kevangji MAC kilik la BJP a-government aphan kapakrepji aphan pura nanglitum kosonsi kachesik lo-iklo? Nelitum jasemet pen abangke council along Karbi Karbak aso aphan kaparaikomji aphan along ke council keraikomji aphan ke keklemkle, kethekthe kerere atum pen alang keklem kapangkre. State government along lak alam lok karju lak ilu kelomdet rat chari asong ta o kachekrong atum ke nelitum ke alangtum kroikre. Nelitum kaprek ko alanglitum kaparem hokji abidi lapen jat jat punon labangso a-election tame kapadun longledetji abidi si dungle athe labangso election ke lake aron re aron re pen lake. Ilitum non council election padoji pusitame lake aron re lake aron ateng pen lake dam kali. Athe ilitum non anta council atum labangso a-rules nangvelang. High Court pen chiklo jon throk angbong selam nangji pu non anta alang selamlelang. Lasi labang ke aron re, laso a-election nangpadodesi aron atang pen aron selam pamesi. Dak kecheng kebi aso atum aron re pen nangkedo atum amen ingthansi choklimsi council atumsi aron chekondak nangji. Dak ke State Election Commission atum dak election nangkondak longle. Lake dak panchayati raj system ke dak nanglutdunde. Ladak jongsi kilik padoji, election jongsi padoji pulo tangte ladak ke methang Karbi Anglong Autonomous Council atumsi dak chekondak nangji. Tangte nangliphan karju kangtung Dudu Colony along labangso labangso eviction asai. Aphrang pen keklem nangji asai non menmen keklem ladak election kachepahai jiban kopine bidi lang do keklem ma. Labangso non Dudu Colony mukha along non dong si election labangso eviction keklem nai kaprek thangnat tadi. That is something like lake totally labangke alanglitum politically labangso ale, politically a benefit aphansi lason eviction keklem chot. Non isi alam, alanglitum non Nagaland ahoi adadui hoi lo ke itum ya, the boundary should be certain. Itum dak a boundary lahelo, a boundary ke itum certain nangji, cherai kom nangji. Ta la-an arni pen pola pen klem klem kente. Jongsi eviction jongsi klemji pulo tangte, alanglitum non dak Naga atum ke, Naga atum alanglitum ke, latum ke, alanglitum longle alongsi dak nai do chot. Political rights nangchite, alanglitum itum dak kereng dia abar sai nangchite. He non dak Kopili constituency along, Howraghat along, ha kaprek kaprek along son son jongsi, dak non Kopili constituency PGR longle along nangdo. Thip, ladak kedobom, Karbi alongle jati jati cherai bor-idet. Alanglitum an people eviction klemkledet kente. Alanglitum ke itum political rights nangchilang. Itum kereng dia abar sai nangchilang. Katurengji keklemji abar sai nangchilang de alanglitum people eviction klemkledet ke. Eviction klemji pune hadak ta klemne, hadak klemne. Then why only Dudu Colony? Why only Naga people? Klemji punte, ilitum Naga atum anparta ka-danger ke dak kengsangso atum Karbi Anglong along, longle belang nangcherai, sakuri bakuri nangcherai, political rights nangcherai, longle nangkithi, hala isi angtong si akaheno abang kethenei lang, hala abang sum cherai kom nangji, alanglitum council nangkithi, council nangparuji bidi klem, hala abang sum cherai kom nangji, Dudu Colony le keteng nai kali, si hadak ta klem nai, sitame lapu si itum paprani ta sitame lake, just election kepahai aphan, isi conspiracy, isi kapamanghu aphan chot lake.